AI pilna zangin ah scammer te, hacker te in ah a khemkhiat uh sum bekbek pen American sum in ah dollar billion 40 val ta hi ci-in ah tu ciangciang in ah kigen hi. Tun ciangin ah AI in ah mihingte phattuamna tampi hong piakna tawh kizui in ah a langkhat lamah zong a hoih lo lamah migilote, scammer te in hong zatna uh hangin ah nuntakna bei lawh, ahih kei leh a zawngkhal lawh, a zawl lawh, a lunggim lawh, a hai lawh cih zah dongin ah mi tampi takin ah gentheihna na tuak uh hi. Tua ahih manin ah kikhemnate zong pen nidang sangin ah a level hong sang zaw, hong thupi zaw, hong nasia zaw tektek ahih manin ah hih a takpi maw, a takpi lo maw cih nangawn i khentel theih nading pen hong haksa mahmah ta maw. Tua ahih manin ah scammer te khut sung panin ah na suahtak theih nading, hong kikhem sawm a leh bangci bangin ah en hih a takpi maw, a takpi lo cihte i theih nadingin ah koi dan lampite tawh koi dan in a khentel thei ding hiam cihte tuni in a gensuk ding hi hang. Tua mah tawh kizui in ah tu ciangciangin ah scammer te in zat tangzang a a zat uh mi a khemna uh a bulpi penpen nam thum na om in ah, tua nam thum teng pen hoihtakin ah na tel sinsen nak a leh pen hih gutate ci ni, scammer te khut sung panin ah za laka sawm kua le kua pen suakta ding hi uh teh ci hong gen nuam masa ing maw. Tua ahih manin ah tuni a i gen dingin ah hacker te, gutate in mi bangci bangin a khem uh, tua khit ciangin ah a khemna uh te en bangci bangin ah en thuk kik ding, amau a takpi maw, a takpi lo, hih hong khem maw, hong khem lo cih pen en koi dan in a sittel kik ding cihte gensuk ding hi hang. A masa in ah deepfake le voice cloning, tua tegel khat zawzaw zangin ah kikhemna maw. Hih tengah amau bang danin hong khem ding uh hiam cih leh na innkuanpih mi khat ahih kei leh na lawm na gual khat, na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa lim zang ding, ahih kei leh ama aw zang dingin ah hong khem ding uh maw. Bangci dan bangin hong khem ding uh hiam cih leh, zato ah om pakin sum kisam lua, ahih kei leh hia ka vak a leh ka sum bawm hong kiguksak, ahih kei leh hia ka van lei ka sum cing lo in ah i hong khak pak ve cih banga phone khawng, message hong khak cih bang ahih kei leh i aw, a aw tawh hong khak, ahih kei leh a video tawh i ciang zaih bualbual in hong khak cihte pawl a hong khem ding uh maw. A nihna bang hi leuleu hiam cih leh bank tawh kisai a khemna maw, thupi mahmah. Bangci bangin hong khem ding uh hiam cih leh gentehna bangin ah bank in a genteh leng, bank a nasem ka hi, kei pen tua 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 ka hi, ahih kei leh manager ka hi cih banga hong kigen ding uh maw. In ah phone hong call ding uh, na bank pen na sum khak man lo, tua dan tua dan om ahih manin ah KYC na bawl kul ding hi, ahih kei leh na bank pen na i ni tua zah khit ciangin ah ko khak ding hi ung. Tua na bank a kikhak ding na deih kei leh na phone number ahih kei leh na date of birth ahih kei leh na min ahih kei leh na matpong tengteng khak in cih banga amau i personal data ngen ding uh maw. Personal data i cih tak ciangin ah i minte, i suah ni suah khate, i matpong tente, ei information teng a cihnopna hi ve. Hi in ah amau pen tua nang i personal data a ngah nak uh leh tua a ngah khit ciang uh amau tua nang min zang a bank pan loan la maw, ahih kei leh nang min tawh amau tua a kawng na bank pen hack ding maw cih banga amau na bawl thei ta uh maw. Tua ahih manin ah hih i personal data pen hoihtakin ah kemcing ding maw. Tua khit ciangin ah a thumna bang hiam cih leh AI chatbot ci maw. AI zang un ah i mi pen amau mi taktak hi lo in ah chatbot zang un ah tua pan ah mi hopih kawikawi maw, mi khempeuh deihtaka hopih ziahziah un ah, bangci danin amau hong hopih ding uh hiam cih leh, sum leitawi thei ni ci ei, ahih kei leh gamdang panin ah na van ding tua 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 hong kikhak in, ahih kei leh van na deih a leh tua gentehna bangin dollar 100 man pen na deih a leh 1000 in lei thei ding cih banga amau i lunglut theih ding nading khem ding uh maw. Hi in ah tua mun ah bank pan sum na leitawi nop leh tua zah tua zah kingah ding. Ahi zongin ah na leitawi theih nadingin ah na information teng khak masa in, ahih kei leh sum tua zah thun masa in cihte pawl a hong khem ding uh maw. Tua ahih kei leh a thang mahmah nidangin bang hi leh gamdang pan a mi tuampi khat in ah hong hopih un ah, a diakin ah numeite pawl bang zong khem tam thuak mahmah uh ahi ve. Gamdang pan hopih in ah kei pen siavuan hing, ahih kei leh kei pen army hing cih banga khem un ah a man khawng lak in ah, a kingai dan a bawl in ah nang tua dan tua dan hi leh nang a ding van hong khak ning ei ci in ah box khat banga lak zizian in ah, suikhi khawng, iPhone khawng, tua khit ciangin ah kizepna tuamtuam khawng cih banga a box banga lak zizian a tua pen. Hih teng kong khak theih nadingin ah nang bang airport ah na sang ding na hiam, gentehna bang Rangoon ahi a leh Rangoon ah airport kong khak theih nading un ah sum tua zah tua zah kisam hi, ahih ciangin ah tua zah hong khak masa in cih banga khemna a tuak tampi tak om ahi ve, ei Zomi sung bekbek ah zong maw. In ah tua dan khawng a kikhemnate, tua khit ciangin ah sum leitawina, sum na leitawi nop a leh tua zah tua zah thun masa in cihte pawl maw. Tua ahih kei leh van, hih van na deih a leh tua zah a kizuak in, tawmcik bek a ngah ding cite pawl ang gen ding un. Tua hi kei a leh a dang khat lai a bang om lai hiam cih leh, hih van na lak theih nading, ahih kei leh hih na hih theih nading in ah hih link ah, hih kong link khak sungah na lut inla, hih sungah nang i information teng na fill up in ci bang maw. Ahih kei leh amau link khat hong khak ding un, app khat hong khak ding un, hih app na download in, ahih kei leh hih app sungah tua tua teng na hih in ci bang ang sawl ding un ah. En tua a app va download ding in, ahih kei leh install ding in, i information teng hih suk leng pen amau, i phone pen amau control thei ta uh hi cia. Cih banga kikhemna nam tampi tak om maw. Hi na tua i gen teng pen, hacker te, scammer te in tu ciangcianga a zat tangpi uh kikhemna a lian penpen, a thupi penpen kikhemna nam thum hi na. Tua hi a leh en hih a tunga kong gen teng tua kikhemnate panin ah maw, i suahtak theih nading hih dante ang kikhem le pen en ei koi, ei lam panin ah koici danin ah amau mikhemte maw, ahih kei leh a takpi maw cih pen en koici danin ah thei ding, en koi danin ah sit ding hiam cih gen suk leuleu ni maw. A masa in ah bang hiam cih leh verify first ci maw. Amau kua hiam cih pen sittel masa ding cihna hi ve. Sum vai pai vai ahi zongin ah vai thupi khat peuhpeuh om ciangin ah hong kigen a leh ci ni maw. Amah pen, gentehna bangin ah na lawmngaihnu bang hi a, na lawmngaihnu, na lawmngaihpa bang hi a leh amah takpi mah hiam, ahih kei leh hih kua hiam cih na theih nadingin ah bangci danin ah bawl ding na hiam cih leh, Messenger pana bang a hong khak ahih kei leh line khak ahih leh Messenger pan video call ahih kei leh, na omna uh kigamla lo ahih leh amah tawh kimu ahih kei leh direct a a phone number sam in ah nang tua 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 Messenger pan nong gen a takpi mah hiam cih banga amah pen ahih leh hih loh kantel masa ding maw. In ah Malaysia lamah zong a thang mahmah mah hi ve, mi min zang un ah sum leitawi in ah tuate pawl amau kua hiam cih pen hoih taka tel taka na theih nadinga verify bawl masa ding cih nopna maw. A nihna in ah bang danin hih ding hiam cih leh protect your data ci maw. Nang i na information pen hoih taka kemcing ding cihna hi ve. Bank pan ahi zongin ah, ahih kei leh gentehna mun khat peuhpeuh pan, UN pan ahi zongin ah, bank pan ahi zongin ah, company khat peuhpeuh pan ahi zongin ah, mun khempeuh a tuamtuam panin ah na information te, na data te, nang i personal data te hong nget a leh pen, hong ngen nu, hong ngen pa pen kua hiam, aman bang hanga hong ngen hiam, hih data te, hih kei i card ahih kei leh kei bank account te koi a zat ding hiam cihte pen hoih taka thei sitset masa ding maw. Bang pana na zat ding, gentehna bangin ah Facebook a sumthohna bawl ding maw cih banga na sanggamte khawng bangin hong nget vua leh na sanggamnu, na sanggampa hong nget takpi mah hiam, hih, bang dana bawl ding hiam cihte hoih taka dong sinsen masa lopi a nang i information, na personal data pen kuamah mawk khak lo ding a cih nopna maw. A thumna bangci danin a kidal ding hiam cih leh no upfront fee ci maw. Mawk piak masa lo ding ei lam pana maw. Dena ka cih mah bangin ah sum leitawi nading, ahih kei leh sum ngah nading khat om in ah hih dollar 100, ahih kei leh kansan me pauh cin, hih kansan me na pauh pen na lakkhiat theih nadingin ah sum tua zah kisam hi. Tua ahih manin ah sum tua zah hong khak masa in cihte pawl bang maw. Tuate bang bel kikhemna hi pah. In ah ei lam pana bangmah mawk khak masa lo ding cihna maw. Tua lo a, dena ka cih mah bangin ah sum leitawina ahi zongin ah gamdang panin ah van hong kikhak, tua na van na ngah theih nadingin ah hih sum tua zah hong khak in cihte pawl khawng maw. Mawk up lo ding, khak pah pompom lo ding cihte pawl maw. In ah hoih takin ah i nang lam pana amau kua hiam, amau bangci dana hong khak uh hiam, hih na van, nang van na vaikhak maw, ahih kei leh min hong khak a tua tua dan maw cihte hoih taka kancian masa ding maw. Tua kancian masa lopi a nang lam pana mawk khak masa lo ding. Tua ahih manin ah leitung luanzia pilna, AI pilnate a san mah tawh kizui in ah ei lam panin ah zong min hong khem sawm a leh min, AI pilna zangin hong khem sawm a leh ei lam panin ah koici dan a kidal khol ding cihte tuni a i gente hoih takin a ciamteh in ah hoih takin a zang pah leu cin kuamah in ah hong khem zo lo ding hi cih tuni tua teng a kigen nuam hi ding. Lungdam.